Jengkha KCS Zonal Committee atum pen pherangke amei kephapon. Arkoi achiklo niphai 24 ningkan 2024 arni Chengbong Langsibu Cultural Complex along Jengkha KCS Zonal Committee atum pen pherangke amei kephapon alamthe kechengsi ke bang kethom chairman atum aphan kachoro pajirpon. Irrigation Board Chairman Donsing Dera, Forest Board Chairman Sarthe Kramsa lapen Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangcho atum Jengkha KCS Zone atum Sertalin Karcho mate ingdeng 50 KYF along chepatedunji aphan kacherapdun thek ajok Jengkha ahavar amei kongchunbang Sar Ik Rongphar lapen Celebration Committee ameiphu Thonsing Tisso atum pen pherangke athengno pen kachoro pajirpo. Pini dak nelitum jutang asai hempi along, jasemet Chengbong Langsibu aklam along, pherangke amei kangni nangkok mate kephapon nangkok alamthe ke akaprek alamthe do-e. Jasemet sonni alamthe aputhaksi nelitum pini labangso pherangke amei abang phalo. Lasi kechengsi abang ke pining labangso Karbi Jutang Asong atum pen katalonpon Riso Nimso Rong Aje KYF ingdeng 50 Sertalin labangso asengkan karchopon along nelitum ladak Jengkha havar amei ahin pen pusitame nelitum tarik 12 pen 19 an nelitum hadak Taralangso alongsi kachepate pen chenglok jutang apharman kachesong along nelitum hadak cherap chetodunlo. Si halabangso cherap cheto along vangdet pen abang ke pini nelitum ladak havar amei pen keledun un halabangso ajakong abang penang hamphang asong pen chenglok ladak havar angkang arlo jutang kachinghon kethe keding atum nelitum aphan nangcherap chetodun abangphu atum do. Lasi alanglitum aphan pini bangso amei pen kachoro kapajir kangtung nelitum dolo. Lasi labangso angbong pen ladak ilitum Kopili constituency angkang arlo kedo board a chairman akehai atum, jasemet pet akehai Dhonsing Dera asangho pen chenglok, board a chairman akehai Sarthe Kramsa asangho, pen anpara sitame Jengkha Municipal Board a chairman akehai Sarsing Phangcho asangho, alanglitum thedung nelitum havar amei aphan nangcherap chetodun bangso kedo apot nelitum Karbi Jutang Asong ladak Jengkha havar amei atum ahin pen alanglitum bangkethom aphan ning aklong pen bangso kurvangthu pen kachoro pajirlo. Lapen anpara sitame bangso along nangcherap chetodunthu ako hamphang asong atum dothulang, jasemet Karbi Lammet Amei pen chenglok ladak Kheroni Youth Front pen anpara sitame Film Society atum pen chenglok ladak Farmers Association abangso asong atum pusitame dak nelitum havar amei atum aphan nangcherap chetodun do. Pen anpara sitame anuttin abangphu aphan nelitum amen jongpon-er un-e pusitame penang nelitum havar amei atum labangso keklem kedam along jutang apharman ansose pirthe adorbar along klang nanglang pu labangso kamatha pen jakong horang pen chenglok bidi sore labangso nangcherap chetodun apot alanglitum aphan do-an nangcherapdun atum aphan pusitame nelitum havar amei atum ahin pen bang alanglitum do-an aphan cherap labangso kedo apot nelitum ahin pen ning kangsam akachoro kardom si chipi pajirthulo. Pen laso angbong pen puthot inut abangphu aphan nangcherap chetodun ning kangsamjin kedo abangphu alangli Karbi Anglong Autonomous Council along abarim a-EM lo, akehai Bajong Tisso pusitame nelitum aphan penang thedung isi nangkacherap chetodun nelitum aphan dolo, lasi alangliphan pusitame nelitum ahin pen ke suri suri ning kangsam kachoro kardom si pi pajirlo. Amatsi la hamphang asong pen chenglok penang akethe keding atum aphan ilitum nangcherap chetodun pensi pini bangso amei nelitum mesen pen pachunlonglo pu isi angthek abangsi klanglo. Sita bangso kapachun along ningduk meme lapen alamthe abang lapuson lo. Ladak ilitum aphan labangso keklem kedam along kelun kekan along nangcherap chetodun vekvek nangji halabangso kethe keding atum ilitum rat pen kaparjap akethe keding atum ke inut banghini abangphu atum nangcherapdunde atum dolo. Si labangso angbong pen nangcherapdunde pin pu kechengsi amen kapaklang atum pulo tangte labang ke Kopili constituency along MAC Pawan Kumar abang ke bangso Rong Aje kecheng pen kejut an kapachun along pusitame alangli ahin pen bang thangnat kacherap cheto ta avepinlo pusi nelitum ahin pen bang alangli duklo. Lapen alangli asonthot thakthak si ako ladak VDC chairman akehai Baburam Rongphar pusitame labangso Rong Aje kapachunji along bang thangnat ta alangli ahin pen kacherap cheto avepinlo pusi nelitum klardak pen abang ke ladak havar arlo kedo arat pen chenglok solangdo Karbi arat atum an aphan ta nelitum ahin pen pachinilo. Athe alanglitum aphan, alanglitum abangke ilitum Karbi ajutang aphan labangso kachingthur nangji pu along abangke nangkamathadun abangke asap ta avepin apotsi kevangjilang arni abangke lapuson abangphu ilitum ahamphang along jongsi puthot alanglitum khei amen pen jongsi karjapji kamatha do pulo tangte halaso apor abang ilitum rat si ingsai nangpo pu pen abangsi ilitum ahin pen abang ardi pingtunglo. Lapen alanglitum labangso keklem kedam along nelitum ake-ongdung nelitum la Terang Amei atum do, lasi Terang Amei atum pusitame along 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 alanglitum labangso keklem kedam along abangke latum ke jutang kachinghon abangphu kali pu abang nelitum kejongdunji aphan abangke nelitum havar amei pen abang lake kachisik dolo pusi pini amei pen abangke klardak pen pachiningtunglo. Bangso along Kopili Constituency MAC Pawan Kumar Rai lapen VDC Chairman Baburam Rongphar atum Jengkha KCS Zonal Committee atum aphan thangnat kacherapdundedet ajok ningduk chepaklangpo. Sonsi Celebration Committee amaiphu Dhonsing Tisso pen VDC Chairman Baburam Rongphar lapen Kopili Constituency MAC Pawan Kumar Rai nanglitum Jengkha KCS Zone aphan sang quintal isi nangpidunlo pusi ongdung arat athengno along ningjepon pusi birta longpon. Lapen VDC Chairman Baburam Rongphar ahin pen pusitame tangka pusitame nangcherapdunlo pusi birta longpon. Lasi nangli jongsi Jengkha KCS Zonal Committee aphan cherapdunvek pulote komat abangphu aphansi kipilong ma? Lasi bangso alamthe nanglitum pherangke athengno along pen lamklar chipi nangji pusi pherangke athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Karbi solangdo arat aphan aphrangsi Karbi ningkan kimi lapen jutang akardom pajir-iklo. Ilitum Karbi Jutang Asong Jengkha havar amei kongchunbang Rongphar sangho pen sitame penang alamthe pajirmilo. Laso along kiruidun asonsi manpo. Dak ning karong kami meme alamthe, the thini sitame jongdam ba pudam ingtung, lapen ningduk alam tame neli sitame paklang ingtung. Ning karong meme alam abangke pulo, nelitum la Sertalin aningkan, ningkan 50 kepleng along chepatedunji aphan dun un-edetji sitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir Tuliram Ronghang sitame nelitum aphan thedung akerap nangpidun pensi nelitum kachepate angdeng along an sitame thangnat akesung keboi ave pen kedam ateng nelitum anam hirjume pen nelitum dak kachepate bangphu bangphi an sitame mesen pen nelitum ahem hum, mate alanglitum ahem cherap longlo, alangliphan dak Jutang Asong Jengkha havar pen sitame suri suri ning kangsam kachoro kardom pajir-iklo. Lapen laso along sitame ilitum Karbi Lo Charli Asong sitame Central Committee pen chenglok, dak Regional Committee inglong pho pen chenglok, dak asong hamphang asong kepu kali, Karbi Lo Charli Asong bomlo, ta alanglitum sitame nangcherap chito dos pensi ilitum pachun unlo. Se mo hejong alangli kejong longke ruidundelo. Se ning ke-oi meme alamthe abangke alangli pen ponlo. Si Karbi ajutang ilitum pirthe adorbar along keponji, mate pirthe adorbar along kapalidun dunji ahut ilitum kachesik kachedang ahut, mo pen alangli kejongpon abangphu atum. Ilitum alanglitum jongsi ba Pawan Kumar jongsi MAC kali pulote alangliphan thangnat ilitum kepuponji alamthe ave, thangnat ilitum alangphan kachudinponji alamthe ta ave. Sitame non abangke alangli abangke ilitum 7 number Kopili constituency a MAC pinak, public representative pinak. Si alangli arpu abangke khei dhorom ajati alam chipupepin pensi alangli abangphutin aphan, asongtin aphan, ba dhorom aphan sita alangli kacherap kachito abang donai. Non abangke ilitum aphan ke nangkelangdun rem, mate ilitum ajutang aphan nangkapinremdun pu abangsi ilitum mejong tung. Athe alangli anut anut along along akaningje do, lasi ilitum alangli pen face to face mate totrong pensi alangli pen chethan chi, laso alam nelitum chipuji pu alam avarsai sitame nelitum ri sitame alangli nangchetong ahe, lapen nelitum abatai batai sitame contact sitame alangli nang response ave. Alamthe abang lahelo, je chuning aningkan sitame alangli pen lakh 5 havar amei aphan kipi kepajir do pusi alangli anut anut aphan alangli kachethan do. KCS Central Committee aphan ta kachethan do, lapen kethe keding atum aphan ta alangli kachethan do. Lasi komat abangphu aridengsi komantu arnisi havar amei aphan lakh 5 alangli kipi ma, labangke nelitum la media bitung alongsi ningjelo, lasi alangli media alongsi thak nangpo. Komat aridengsi alang lakh 5 kipi ma, lapen komantu arnisi kipi ma havar amei aphan. Lapen non sitame nelitum Sertalin kat along kachepatedunji aphan ladak rehearsal dobom ahut sitame sang quintal isi kepipon pidunlo mate rapdunlo pu alangli inut banghini akethe keding angno alangli ningje. Lasitame media bitung along mate pini press meet along alangliphan arju ingtung lapen alangli nangthak haihedeji pusi neli matha sitame, jongsi alangli pilong pulote thak nangji media along. Je komat arideng si alangli 5 quintal si nangkelodun ma mate komat arideng si kepi ma. Labang ke media along si alangliphan arju-iklo. Labang ke ningduklo, alangli pipe nelitum kachini an abang ke. Nelitum ta charjulo, la havar amei along klemrappet damrappet mate la Sertalin Katalon laso celebration committee pen sitame nelitum charjulo, de MAC sahab pen nelitum aphan nangpi pajir dolo ma. Bangphutin tame pulo ave. Lasi alangli jongsi nangrap longle pulote alangli kethe keding atum along kachepamesen aphansi alangli la-an kacherap pu. Alangli kejong dam mate kaningje pusi nelitum abang kachepindak-i. Lasi alangliphan labang ke nelitum kapinrem si kapinrem-iklo. Sodak pen pinremlo. Lapen alangli la-an abang therak nangji apotlo. Ilitum havar amei along thangnat kacherap ave, thangnat birta ave, thangnat birta nangche-ap-e pen alangli Sertalin Katalon along abang ke VVIP athengno mate ilitum kethe keding athengno abang ke alangli Karbi apindeng chingthang pensi alangli aphrang si kedo. Si alangli abang labang chetherak nangji. Jongsi ahokpet alangli aning aklong pen alangli ning kehang do, Karbi ajutang ta pirthe adorbar along padot paklangdun nang, pirthe pachini nang pu along jongsi alangli hadak kacheklangdun ateng pen jongsi alangli aning ingthirjir pulote dak nelitum kachesik kachedang mate dak havar pen kedun. Laso along akesung keboi sitame alangli nang birta nangche-ap nangji apotlo. Lasi alangliphan abang ke nelitum abang ke khei ajutang ahotur pusi pudam itum. Athe lake nangpinremdun, nangkangnekdun choi. Kedundedet kali hadak abang ke alangli chepaklangdun, alangli aphi kedo ta alangli aphrang cheklangdun aphansi alangli cheklangdunver, lasi labang ke alangli, labang ke chetherak nangji. Lapen muhet jong sitame secretary ta jongponlo, ilitum arpu ave ason ilitum pupe, VDC chairman sitame, Baburam Rongphar, alangli jongsi VDC chairman kali pulote alangliphan ilitum thangnat kepuponji ave, lapen sitame alangliphan nelitum chudin ponpedeji. Eta alangli arpu ke lahelo ke ente. Dak jutang asong pu lilo kaprek kaprek along pusitame alangli kecherap chetu abang donangpo. Alang dak tangka maha pidun nangji pu alam ave, alangli birta keche-ap nangji. Sitame non thangnat kacherap kachetu ta ave lapen birta nangkache-ap ta ave, laso apotsi nelitum abang ke havar amei pen sitame alanglitum aphan la banghini aphan abang ke pinrem pon nangkoklo. Lasi kevangji lang arni sitame alanglitum matha dak longri 12 Sarabe amei sita alanglitum aphan diya nangchohang nangji pu media athengno dam lapen ningjelo, keng-op chethon pensi ilitum sar habe mate habe atum along horbong kangle dam ahut sitame alanglitum aphan banghini bala alang MAC aphan alanglitum longri committee pen chudinlo, labang ke nangli chokche. Athe nelitum aman kepinei, aman kethenei habe along mate rong asar along nangli keng-op cheplokle pen nangli hormai kangle dam ke halaso abangphu aphan nangli kelangrem mate kapin, nangli honman kipi kangtungte, ka-order kangtungte pu alam nangsi chudinlo, seta bang thangnat ta mathathe lapen diya chohang he. Lasonsi alangli mathalo lake langplot. Pilo latum nangkeklemdunpo, pilo nangklemdun thekpo. Laso abangsi alangli kematha duk, si nelitum abang jong tung. Lapen non sitame nelitum KCS pen sitame kaningje long sitame alangli matha tahai. Je thangnat kesung ave, latum nangpasiksak un-e. Ta alangli matha nangji, lapen nelitum ke kachesik dolo, alangli Karbi arong kedamlo pulote, hadak abang ke piki-ik si alangli theklongpo. Laso asai abang nelitum non iphrang kevang lang abang ke, MAC Pawan Kumar jongsi dam pulote Karbi arong abang ke, alangli kedam amei along ke piki-ik abang klangpo. Lasi alanglitum la-an jongsi ilitum khei chinghon duk, jutang chinghon duk, Karbi atum abang ke, nelitum kaningje along abang ke, kechok kechokche abang nanglitum ingsai-iknon, seta nelitum abang ke ning ipung, ning siksak abang lahelo, ilitum thedung ajutang aphan alanglitum mate Pawan Kumar nangpinremdun, Baburam Rongphar nangpinremdun abang ke nelitum ning duklo, lapen sodak pen nelitum alanglitum aphan KCS Jengkha havar amei pen abang ke alanglitum aphan pinrem pon.